kuli baɣa pola yuli bahi tooni yɛn chaŋ paali. A yi tumla din viɛla nyama n-chaŋ paali. A lahi tumla binshɛɣu din be nyama n-chaŋ paali maa. Kpe ŋ-ŋɔ na ka bɛ lihi, ka lala bini maa ka di mali lahiʒibisi maa. Silimiin tiŋa hali bɛ lɔri amiliya dabaata. A nya n zo o saɣila ti tizɔbila din mali ti biɛri ma m ma shee a nya bia maa o zaa zaa m-bɔŋɔ shee a nya ʒi shɛli din yi bia maa nyini. M ba Gooje bee m ba Bɔaje, a nyaŋ kana ti tum yɛtɔɣa luɣ shɛli tuma. A nya din sa ti lahi pahi biɛɣu ni Naawuni zuɣu, a yiŋli ni mali a kuli. M pa ti lahi gariti kpe ka yi puuni so pa lahi yaag o noli m-bol o ba paɣa yuli ka nyɛ ni. Yɛn chɛmi ka ni mam alahichi kuhi jilli so ni ʒini niŋ ma binshɛɣu a ni niŋ maa zuɣu. O daa bɔhi ti bɔhiga maa ni di gbana maa bɛ a, dama bɔhiga maa yɛli ma mi ni o malila di wɔri yina pipɛt m mi ni kana ka o ti be maa m bi nyaŋ gbana maa. Naawuni so m-ba hal hal chira ata ni tuuni. Kara dini n-tuɣiliya maa. Vamiya. Vamiya. Wai! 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 Wai!